Zaucna bam guaymei meic guayna ta, sei hei, paap tuang ngamv ta khatni theihmei tarou tuang ngamv ta ngamna ringcthau dat kanmei tuang Sunday tuang greetings hei meic guayna khang ti e. Zaucna bam guaymei meic guayna sei hei ni aniu lungning hei lan patlou lana, duinamei tuang kathay ncham gaymei ganv khou aniu meic guayna suaihiam laa tuangmei tuang khang ganv sw pung e ni ning e. Kumna ai sei meic guayna khou salou nimei thu, Paul ruina Corinthianmei nunc guay khou, aniu kakhou Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guay hei neih khat ta suaimei ringcthau dat puni de. Asei aniu ringcthau dat puni e twmei ka tabui tuang proof cho tw the, sei Poubauhmei Jisu Khrista paap tuang ngamv guay ta, theihmei tarou tuang ngamv ta ngamna ringcthau dat kanmei tei mi tei proof the. Kummei zaeng khou Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guay thu sei kamei ringcthaumei kumcna aniu ni suaimei ringcthau dat puni di de twmei Corinthianmei nunc guay khou kadiloumei tuang lat bam khou tei sei meic guayna khou kumna kathay nchamlou khou tu kumna salou ni e. Kumna sei hei, ai rui salou nimei thu, the uniqueness of Christian religion. Christianmei tuang riak, Christianmei nunc guay rui lwmlou bammei tuang riak hei bai lat latmei tuang riak e twmei tuang lam khou kum salou ni e. Aniu Christianmei tuang riak hei baihmei tuang riak guay khang suang bai lat latmei tuang unique swmei tuang riak e ta kum hei meic guayna khou salou nimei tuang e. Mi khou thu tabui cho tw thei, mi tuang mbaanv kandih khou hei ravriak hei mpeyna nai, chingruh hianna nai e tw sa e. Kummei tiki major religion sa khang the, register swloumei, mi thu ravriak the ni twna government ruina ramei thei kandihmei nunc guay thayloumei tuang riak hei ching padeihna phay thumh nai e tw sa e. 4300 religion. Tiki mi ding khou tei sei Christianmei tuang riak kummei akhatna sini mak ge ti tuang e. Ching padeih phay thumh lungc khou Christianmei tuang riak kummei mak ge aniu guay how e. Mi khou thu tabui cho, kaniw rui lwm bammei tuang rav tei kaniw khang taanv baihmei taanv daihmei mpeyna talou khwan de. Kaniw lwm timei thu karam lwm thei daina, tiki mi tuang rav tei thei lana ringcthau dat kan e twmei hei mi tuang mbaanv kandih khou record baihmei khat sini mak ge tw e, mak ge. Christianmei tuang riak, Christianmei lwmloumei tuang rav na tei ringcthau dat kanmei thei lana. Kumzaeng khou Christianmei tuang religion hei uniqueness, bai lat latmei tap tapmei tuang, khat sini amakmei, akhatna swmei, kazat akhatna swmei kiu Christianmei tuang riak hei e tw kum saloumei ni tuang e. Buddha aniu thay e, Allah nai e, ramei tei Durga nai e, Kali, Ganesh, mi tuang koti azuh, crore azuh rav hei nai e tw sa e. Kummei tiki mi tuang rav tei tabui nungc se kaniw theilou lana ringcthau dat kan e twmei hei mi tuang mbaanv kandih tuang book guay khou Quran bam puni, Bhagavad Gita bam puni, khoutei kaniw khou record mak ge tuang e. Theina ringcthau dat kan e twmei Bible khou nan de, Jisu Khrista theina ringcthau dat kan e twmei e. Kummei zaeng khou sei aniu Christian swna bammei nang ai aniu adih sangaymei maansei cho na kum salou ni e. Ravriak azuh nai bammei tiki ravriak guayna ding khou dai liangmei, ngamv nai liangmei, kauh liangmei, akhatna swmei tuang riak hei Christianmei tuang riak e. Kumzaeng khou Paul na Corinthianmei nunc guay khou salou kummei tei ganv sa lana sei aniu Khrista khou lwmloumei guay hei rapture guang dat puni, aniu theina bammei nunc guay tei ringcthau dat puni twmei hei aniu preaching swmei tei kaniw guay sw the. Kumna ganv sa rui lwmsi bam tina theihmei tabui nungc se ringcthau dat mak khe. Corinthian khou bammei nunc lwmloumei nunc guay hei kum twna Paul rui samei First Corinthian 15 tuang akhou khou ta pa kei the. Nai puni tiki 12 khou tei 21 tei aniu tuang text sw bam puni. Kumna Paul rui samei thu, nang sei ai lwmlouna bammei hei neih khat thu aniu mi tuang mbaanv pumc hei thei bam nuh de. Kummei tiki aniu ni guanlihna neih khat thu Jisu Khrista ta ariu khang tingkauh khou tingsaengzaeng aniu neihla zaeng gayna lung ringcthau dat puni de twmei khou kaniw khou assurance tiiloumei tuang passage khat e mi hei. Mi kiu thu, nang sei hei Khrista khou lwmloumei nunc guay ram de, aniu sei lwm gayna bammei thei se ring dat puni tw bamna bammei kiu, nang ring dat mak ge tw sa bammei kiu, asei Jisu Khrista ringcthaumei hei proof the si. Jisu Khrista ringcthau dat mak khwan ni thu aniu ni ringcthau lak ni tuang e. Tiki Jisu Khrista sei theihmei tarou ngamna ngam lana, paap ri ta ngamna ringcthau dat kanmei kum kakhou lwmloumei guay suai makna neih khat thu kamei ringcthau dat puni twmei hei Paul rui assurance tiiloumei tuang e. Kummei zaeng khou asei meic guayna khou salou nimei thu Christian tuang ravriak hei unique swmei tuang ravriak khat e. What if Christ had not been resurrected? Sei Poubauhmei Jisu Khrista rui ringcthau dat mak khwan e ta kum puni bo. Reyliangmei khou in relation to Christ himself. Aniu lwmloumei ta ganlou lana Khrista kakhang ta kum puni bo, karana kakhang kum puni bo sei kamei ringcthau dat mak ge thei. Asei Jisu Khrista ringcthau dat mak ge tw e thei, maansei guay tuang paap kuaklou khang Jisu Khrista rui theiclou the. Kumna kamei theicloumei tei aniu tuang paap hei suaimei tii kuaklou the twmei hei guarantee tii ngamlou ni tuang e tw sa. Jisu Khrista asei ringcthau mak khwan ni the. Hei tangv khou asei Jisu Khrista ringcthau mak ge tw e thei, Jisu Khrista rui na kata zauczihmei nunc, katuang enemies nunc ta tei kamei rui na ngam makna kamei zauc simei sw bam tuang khwan e tw tuang e. Kata sinrui malana zauczihna kata hei cross khou zupi heilou lana, kazak khou bui biu lana, kabi khou sapui nunc lana, kata swrai riu na swluai kamei, kata zauczihmei nunc guay hu khou tei kamei hei ngam makmei swna, ring ngam makmei swna sei kamei lungc bammei tuang khwan e. Tiki sei Poubauhmei Jisu Khrista ringcthaumei rui na katuang enemies, kata zauczihmei nunc guay ta ring ngamlou kamei tei aniu how e tw tuang e. Roman 6 tuang 9 khou kum sa e, kalam thu Khrista ta tei tiringcthaulou dat kan thena, kamei theic dat lak khe tw e. Theihmei rui kata ngam dat lak khe twmei aniu thay e. Khrista sei ringcthau dat kamei tei rui thu lianmei thu theihmei rui tabui nungc sini tarou tuang ngam tei rui kata ngam dat ni tarou mak khe. Kumna kakhou lwmloumei nunc guay ni neih khat suaimei aniu ringcthau dat puni de. Mi na Rommei nunc guay Paul le kumna hyloumei tuang laa kang e. Kathumhmei khou rui na Khrista ringcthau dat mak khwan ni thei, kamei rui na theihmei tuang ngam ta kamei ngam mak ni tuang e, ngam makmei pu sw bam ni tuang e tw tuang e. Kumna paap ti hei kamei ngam makna paap rui kata ngam bam ni tuang khwan e tw tuang e, Poubauhmei Jisu Khrista kakhang nganvna. Sei kamei ringcthau dat mak khwan ni thei, mi kiu tabui khou how bo First Corinthians 15 tuang 54 khou rui 57 tei pa key thei kumna kamei kum hylou e. Taanc amaan nimei hei taanc amaan dat lak nimei khou nguan pat pwkhou, nthanmei lairik khou saloumei tei nchumh puni. Mi kiu, rih ngam ma theihmei ta sw maan the. Mi rih ngam ma theihmei ta sw maan the twna hyloumei tuang laa kang hei sei Poubauhmei Jisu Khrista ringcthau mak khwan ni thei, kamei paap ta ngam makna paap rui kata ngam bam ni tuang khwan e. Theihmei tarou ngam rui kata ngam bam ni tuang khwan e. Kamei tiki sei kamei hei guay tei ngamna ringcthau the tw tuang e. He theihmei, nang ngam tabui thangc tha. He theihmei, nang sat tabui thangc tat kan tha twna hyloumei tei guang tangc puni e. Mi hei Paul rui na than thiak thena Corinthianmei nunc guay khou theihmei tuang ngam ta, tarou tuang ngam ta, paap tuang ngam ta ngam lana Jisu Khrista ringcthau tat kan de. Nang ni sei Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou ti thei, nang suaimei neih khat thei bam sini, nang ni tarou ngam ta, paap ngam ta ngam lana aniu neih khat thu ringcthau tat puni e twmei hei mi khou aniu nthanna how e tw tuang e. Hei tei rui na, in relation to Christ himself, kamei ringcthau mak khwan tei kakhang hei kum ni tuang e tw tuang e. Tiki taw kaneimei khou rui na, in relation to Christian faith, aniu sei Christianmei nunc guay rui lwmlou aniu tuang ramlum khou tu kum puni bo. Sei Jisu Khrista ringcthau dat mak khwan ni thei, Paul rui mi khou tei than thiak thena hylou e. Khrista ringcthau dat mak khwan ni thei, Christianmei hei kabam kazi makmei tuang, kabam kazi thay makmei tuang ramlum, karamlummei foundation makmei tuang ramlum, mei ning ningna tuang ramlum sw bammei tuang e twna sa e. Ngangloupui bam makmei sw puni. Sei Jisu Khrista ringcthau mak ge thei, First Corinthians 15 tuang taw akhat khou rui na 58 lungc khou tei aniu tuang text na mi sa bam tuang e. Khrista ringcthau dat mak thei Christianmei tuang rariak hei kabam kazi thay makmei, mang mangna tuang, saramhmei tuang pari swna, luanmei tuang pari sw bammei tuang e tw tuang e. Tiki hei tei ram mak khe tw tuang the. Sei Jisu Khrista ringcthau dat mak khwan ni thei aniu tuang gaychamv hei incomplete, guang tang makmei sw bammei tuang e. Kumna guang tang makmei tuang gaychamv tei thu maansei ganv khat ta kuaklou ngam ni tu ram the, gulou ngam ni tu ram the. Tiki Jisu Khrista ringcthau dat kamei zaeng khou rui sei hei mi guay tei tei gospel hei nthuihmei the, kumna maansei ganv khat tuang paap ta tei gulou ngam the twmei hei rui proof ti e tw tuang e. Kaneimei khou rui na, Khrista hei ringcthau dat mak khwan ni thei, Christian tuang riak hei, Christian rui na lwm bammei hei nsa ni tuang e tw tuang e. Theihmei gospel sw bam ni tuang e tw tuang e. Paul rui rammei tei baihbaihmei tuang, gaychamv dinhmei tuang katuang apostle nunc guay, Poubauhmei Jisu Khrista ringcthau dat nimei tuang lam khou aniu mpeyna kha salou e tiki mi tuang message guay tei, asei Poubauhmei Jisu Khrista ringcthau dat mak thei theihmei tuang gospel sw bam ni tuang e. Tiki sei Jisu Khrista ringcthau datmei hei rui na mi tuang gospel guay tei ti ringclou the, nchumh the tw tuang e. Kathumhmei khou rui na, Khrista ringcthau dat mak khwan e ti thu, apostle nunc guay saramhmei taanc tuang the tw. Apostle nunc guay dincna bammei, sana bammei tei kaniw ning ningna sana bammei tuang sw ni tuang the. Tiki hei tei ram the, nchumh the tw tuang e. Sei Jisu Khrista ringcthau datmei rui na First Corinthians 15 tuang 15 khou rui 16 kapak kei nai puni. Padeihmei khou rui na, Khrista hei ringcthau dat mak khwan ni thei, aniu tuang ringc bam hei, aniu tuang lungning khou na mphang bammei tuang ringc bam sw tuang e tuang e. Reality ram makmei, kaling ram makmei, aniu lungning khou na ringc bam phang the twna lwm bup bup nuh makmei tuang ringc bam sw bammei tuang e tuang e. Kumna aniu hei paap khou rui duak pat ngam makmei sw bam ni tuang e, sw puni ti tuang e. Kumna Ravguangc le aniu kakhou alam makna aniu hei bam ni tuang e. Aniu paap tei kuaklou makna aniu bam ni tuang e ti tuang e. Tiki sei Bam Jisu Khrista ringcthau datmei rui na aniu tuang ringc bam tei tinthuilou the, aniu tuang ringc bam tei kalingmei tuang reality khou mi ti tiipatlou the ti tuang e. Panguhmei khou rui na First Corinthians 15 tuang 18, 54, 56 khou zauc e the. Khrista ringcthau dat mak khwan ni thei, Khrista khou lwmloumei nunc, thei kamei nunc guay ta kaniw tingsaengzaeng thei nzu tat kani tuang e ti tuang e. Sei Khrista ringcthau dat mak e thei, kaniw ram thei tei tingsaengzaeng ringcthau dat makna thei nzu tat ni tuang the. Tiki sei Jisu Khrista ringcthau datmei thu, suai makna neih khat nang ai ni, sei Jisu Khrista ringcthaumei kum, aniu kata ariu khat neih khat suai makna ringcthau dat puni ti e. Mi hei rui na proof sw the ti tuang e. Charukmei khou rui na asei Khrista ringcthau dat mak khwan ni thei, Jisu Khrista ringcthaumei ta, ringcthau ni tu rumei twna lwmna bammei nunc guay tei kaniw nchumh ni tuang e ti tuang e. Tiki sei kaniw huay kan the. Kaniw tu Jisu Khrista tabui lungc ni thei kan the, maansei puanclou lana, guang puanclou lana, theiclouna thow ringcthau twmei nai na cho. Ravriak ching padeih phay thumh khou ganv khatna tuang rav se ringcthau ti makmei thu, tiki Jisu Khrista na ringcthau twmei thu, paganmei nunc guay rui na Jisu Khrista theina ringcthau dat ni tu rumei twna lwm bammei tei kaniw nchumh ni tuang e ti tuang e. Asei ringcthau mak e ti tuang. Tiki sei Bam Jisu Khrista ringcthaumei kaniw huay the ti tuang e. Jisu Khrista ringcthau kan the. Pagan worshipper nunc guay tei kaniw huaymei ta the. Verse 19 khou kum sa e, Paul khatni apostle baihmei nunc rui Khrista khang rui hei di ryanralou kanmei tei mi mbaanv kandih panty khou khang nai the thu, kaniw hei sansi liangmei nunc sw bammei tuang e ti tuang e. Apostle nunc baih baihmei Paul khatni Khrista khang rui tei theihpui madiu kaniw rui ryanralou kanmei tei, asei mi tuang mbaanv kandih khou na khang e ti thu, kaniw hei sansi liangmei sw bammei tuang e. Tiki hei tei ra mak khe, aniu hu thangc guang nimei ta tingkauh guangcdic khou khang tuang taanv tei kaniw mei hei ryanra talou kan tuang e. Kumna zaeng hei guay tei sei Bam Jisu Khrista rui na tinthuilou the ti tuang e. Saneimei khou, Khrista ringcthau dat mak khwan e ti thu, sei Khrista khou lwmlouna thei kanmei nunc guay tei kaniw ringcthau dat puni de twmei tuang guarantee hei aniu ganv khatna sin tingngam ni tuang lam the ti tuang e. Tingngam lak ni tuang e ti tuang e. Verse, First Corinthians 15 tuang 23 khou zauc ti. Tiki ta sei zam Bam Jisu Khrista ringcthau datmei rui na kakhou lwmloumei nunc suai makna neih khat ni neih khat thu, tingsaengzaeng, tingkauh khou neihla zaeng gaymei tuang panty tei ringcsuangmei tuang panty khou lungna ringcthau dat puni de twmei hei mi hei rui na dinclou the, lianlou the ti tuang e. Tiki Khrista ringcthau mak e thu, sei kakhou lwmlouna thei kanmei nunc guay ti e, kaniw ringcthau dat lak ni tuang. Tiki Khrista ringcthaumei rui kaniw tei ringcthaulou kan the ti tuang e. Tachatmei khamhmei khou rui sei Jisu Khrista ringcthau dat mak khwan ni thei, asei kakhou lwmlouna ringcna bammei nunc guay, living saints, thei kanmei tei ra makmei, asei ringcna bammei nunc guay hei ne, aniu mi tuang thei nuhmei tuang pumc le thei nuh makmei tuang pumc guanlihmei tei, aniu mi hei guanlih lak ni tuang khwan e. Guanlihna ringcthau lak ni tuang khwan e ti tuang e. Aniu rapture kaimei ganv khou, kakhou lwmloumei nunc guay tei tau aniu ringcna ringcna ta sei hei bam bammei nunc, Khrista khou lwmloumei nunc guay tei kamei kaimei ganv khou aniu tuang pumc hei, thei nuhmei tuang pumc tei ai tau dingna bammei hei, mi thei nuh makmei, amaan dat nuh makmei tuang pumc khou rapture khou guanlih nimei tei, asei Jisu Khrista ringcthau mak khwan ni thei, mi tei tina guanlih lak ni tuang, mi tei guanlihmei tei nai lak ni tuang e ti tuang e. Tiki thu sei aniu mi tuang Bam Jisu Khrista ringcthaumei rui na suai makna nang neih khat, suai makna neih khat Bam Jisu Khrista aniu ta la kaimei ganv khou ringcna bammei kakhou lwmloumei nunc guay hei, aniu tuang pumc hei, amaan nuhmei tuang pumc hei, amaan nuh makmei khou guanlih lana, kamei ringcthaumei kum sei aniu tingkauh thangc Jisu Khrista ta ariu khang rapture khou tat puni the twmei tuang guarantee tiiloumei khou asei Jisu Khrista ringcthaumei hei the ti tuang e. First Corinthians 15 tuang 53 khou rui na 50, First Thessalonians 4 tuang 17 khou zauc the hei tei phang puni. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay khou sei salou nimei thu, Khrista ringcthau datmei hei rui aniu guay ta thei sini ringcthau dat puni de twmei tuang hope, machunmei, rigunmei, diugaymei tiiloumei kiu, asei Poubauhmei Jisu Khrista ringcthaumei khou ni the ti tuang e. Tiki Jisu Khrista ringcthaumei khou ni the. Sei aniu tingkauh tha nei khat aniu tuang pumc guan lina tat puni, aniu ta lan kai bi riang khou thei, Jisu Khrista khou lwmlouna thei kamlungmei ta ringcthau rey puni. Hei tuang machun tei aniu mak ni tuang. Mi tuang machun tei aniu ningningna, aniu chalwm ning makmei sw ni tuang. Tiki thu sei Poubauhmei Jisu Khrista ringcthau timei rui nang tuang machun, nang tuang rigunmei, nang tuang diu gaymei tei suai makna mei tei guang tang puni e, tinthuilou the ti tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc, Khrista rui swmei, ryanramei, theihmei khatni paap ngam ta ngamlou lana, ngamlou kan the kamei. Kumna taw thu Khrista hei kamei rih ngamna ringcthau dat kan the. Kumzaeng khou Khrista khou lwmloumei nunc guay aniu ni rih ngammei di the ti tuang e. Nang theihmei ngam ta ngam lana, tarou tuang ngam ta ngam lana, neih khat thu aniu ni suai makna ringcthau dat puni the. Taw aniu thu, mi tuang Khristian tuang ravriak hei thu aniu kabah naimei, kandih khou aniu ringcna bammei hei kabah le kalam naimei the tuang e. Nang Jisu Khrista ringcthau mak khwan the sei nang kandih ringcna bammei kabah mak ni tuang, kalam khat si mak ni tuang. Tiki thu Khrista ringcthaumei hei tuang ringcna bammei tuang kabah hei tintikloumei. Aniu hei thei puni ringc puni Jisu Khrista khou ringcna bammei. Aniu tuang panty hei kabah mbuna Jisu Khrista ringcthau datmei hei tintiplou e ti tuang e. Kumzaeng khou taw hei aniu thow cho, tabui khang ringc bam tuang cho, mi tuang kabah tei aniu hei Ravguangc nai, aniu gay taanv ta lana, kamei guang datmei ganv khou kata ariu khang kamei sei ringcthaumei kum, aniu ringcthau dat puni de twmei tuang kabah tei aniu tuang panty khou mi hei ringcthaumei tinailou e ti tuang e. Hebrew 12 tuang 2 khou kum hylou e. Aniu thow cho, tabui khang, tabui sw khang ringc bam tuang cho, tabui thangc tat dat puni cho twmei aniu thay the. Taw thu aniu thay the tuang e. Paul ruina hyloumei kalam thu, panty kaipouc, lwmmei tinthuiloumeipu, theina ringcthau datmeipu khou aniu lwm the. Sei Jisu Khrista hei theina ringcthau dat mak khwan ni the. Aniu tuang panty tabui thangc nganvlou dat rui, tabui thangc tatlou dat rui, tabui tuang khou ringc bam tuang rui, mei tei kalang thay lang ni tuang. Tiki Jisu Khrista ringcthau datmei ruina, nang tuang panty tabui khang cho, tabui thangc tat puni cho, tabui tuang sw khang cho twmei mi kabah dinc thanlou the ti tuang e. Kumna Paul ruina Roman 6 tuang 9 khou tei kumna hylou e. Khrista ta tei tiringcthaulou dat kan thena, kamei thei dat lak khe twmei aniu thay e. Khrista ringcthau kan the, kamei thei dat ni turam the. Job rui ni kum sa e, Job ruina question than kamei tei, maansei ganv khat rui thei kan the kamei ringcthau dat puni tei. Mi tuang same question tei aniu maansei millions of people sei ringcna bammei nunc guay ruina, maansei thei kamei nunc guay tei ringcthau dat puni tei. Mi tuang question ni aniu mpeyna than e tuang. Guay, Bible khou rui thei thei layna, theimei guay tei suaina ringcthau dat puni de. Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guay, lwmlou makmei ni ringcthau puni de, tiki katuang destination, katuang ram nganvlou ni tuang bam ni tu bai puni. Thei, lwmloumei ni, lwmlou makmei ni ringcthau puni, ringcthau datmei thu. Neih khat pi nung, lwmlou makmei ruina ringcthau lana tingsaengzaeng ryanramei tuang mei kuam khou tat puni. Lwmloumei nunc guay ruina ringcthau datna tingsaengzaeng ringcsuangmei tuang panty hei laa puni de. Theihmei ringc dat puni de twmei hei Bible ruina dinclou e. Aniu theihmei ringc dat puni, yes twmei tuang tei aniu tuang answer the ti tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc sei zaucna bammei nunc guay, mi tuang mbaanv kandih khou ravriak mpeyna nai, kasing pulou makmei tuang ravriak ta pai the, sing ruh bu nai e twna sa e. Kasing chakloumei ta sing padeih phey thumh nai. Mi tuang riak khou tei ganv khatna mi tuang rav sini ringcthau mak e. Tiki aniu sei lwmna bammei Poubauhmei Jisu Khrista thu theihmei tuang tarou ngamna ringcthau dat kan e. Kakhou lwmloumei nunc guay thu suai makna aniu ni neih khat thei bam nuh e. Tiki thu suai makna aniu ringcthau dat puni de twmei nang diu simei tuang, nang lwm simei tuang makna aniu lwm tik timna kamei guangmei ta chamdanv thayna kamei ringcthaumei kum aniu ni ringcthaumei nunc sw khou twmei meic guayna kariatlou nimei tuang the. Aniu Khrista ringcthau dat mak ge the thu, aniu hei saramhmei riak sw bam ni tuang e, siliangmei nunc sw bam ni tuang e. Tiki thu asei san gay liangmei, machunmei nai liangmei, diu gay liangmei, Jisu Khrista ringcthau datmei rui tinailou the. Kumzaeng khou rui Khrista ringcthau dat kamei kum kakhou lwmloumei nunc guay tingsaengzaeng neih khat thu aniu ringcthau lana kakumcna thei dat makna tingkum ching ching aniu tingkauh khou kata thuanc lana neihlana lungc cham puni the twmei tei sei Poubauhmei Jisu Khrista ringcthau datmei hei ruina Khristianmei tuang riak unique swmei, bai tap tapmei, lat latmei tuang riak tiswloumei khou asei theihmei tuang tarou ngam ta ngam lana Jisu Khrista hei ringcthau datmei the tuang e. Kumzaeng khou sei meic guay zaucna bammei nunc guay, nang ai neih khat tingsaengzaeng ringcsuangmei tuang panty khou ringcthau dat khou ti thu asei guang theiclouna ringcthau dat kameipu apap khang rui guangna puanclou e, theiclou e, kamei theihmei tuang tarou ngam guay ta ngam lana, paap ni ta ngam lana kamei ringcthau dat kan e. Ai ni neih khat ta suai makna ringcthau dat khou ti thu ai kakhou lwmlou khang nai e. Kakhou lwmloumei ramh ai ringcsuangmei tuang panty la ngam e. Ringcthau dat ni tu mak ge twmei meic guayna thaylouna sei Poubauhmei Jisu Khrista khou guang tho, kumna nang tingsaengzaeng ringcsuangmei tuang panty tei laatow khou tw ta Jisu ringcthaumeipu tei lwmlou lana, aniu ni tingsaengzaeng ringcsuangmei tuang panty sw khou tw zaucna bam gaymei meic guayna khou kariakloumei tuang the, swloumei guay khou suaihiam gayna tiiloumei sw kandiu tho. Amen.